Yo, mi aweson, va nunya vegama ati do am de kamenye ne for now. Ndeka ya ma le kure tanya denti. Leke mawo awo chachanyo etso. A maybe at the son. To beje alo de kadze, alo nyonde esibe at the son de. Leke wa nyabe be chatianyo. Alo leke awa chachanyo etso. Rason probably one no anyi de chatianzi. Chachanda be gomedo pene. Egwe ameke elona. Ameke etiambe adea. Edwa o plak beo. Le chomowa ne chatianyoa ke nu gbogbo de adodo ke vo se nyokata mi anyebe amede keme deblibo ta ne le jinyonu de preta porter dim ne le jinyon de ke deblibo alo mutu de ke deblibo vo da keme le tiwa me yakwela ni gba ya tiwo enu vele anyebe wo nto chala me deblibo vo da o le ntio ka ke no me tsondeli esikenti o le be na le kuro ne le wotatian ele vo vilento doit changer comme dokpe ne son père 400 et nous batso nous kaja me hosel yebe ji hosel e gomen yebe e kristo toya e tron subola nous ka subona subo be nya le vie doit ne amam febu asomo bible abele mo ado gbatu ni nyakuva mi mele dure kama yoa adefu e le vie ta amia be ji hosel yenye nous batso sike o le be na lankureti e nous felia e dekela me asio Eko agbeka numa meka ye polemo e gogo ame le kuvide tiere ebe deare e sonetia doa minya ajajirado achododo e dawo e jajirado kotunyo dodola atandom woterensio kakena me va gogo la kponu bubude e ketofu na wike doa yenyi e de klasiwa enya mechiwa ta e de ale vie zegere de kaje tu beje gbogborola o mele na kure ya tio no va gade me voir yo va connaître lui me pas don va mais me va credit la paix bon elle veut vie et nous sont là et c'est quand tu le na le kuro de ya o tia yenye bede nous popo kala merci nous po dengo kala sio vision kala sio e drikuku kala sio nous ka jibe a cheba gbewo aha egbea enye kuhi ganso amegero de sonva obe nous popo tofu nous popo ya nabena son père va timota et nous me tombe toi si ameabeji hose e deilesi et son lia nous popo kala sio le ko jibe anu e pa gbedo ne New York mi mele nkuro ntio la anyi bebi le sro demvoa comme dokpe amelenyo yene comme dokpe amenyo wa enu iketumilia matia nanyo ma uyirami le nkuro nti yi chomya gadogo yesu lomi